Rran les Berbères am wulli. Mais ṭuqqten ccmayt wala wigad yelhan. Ad tesleḍ yiwen, ad tmuqleḍ akka la télévision, teqqareḍ acemma. Ad tt-iḥekku lxebz i ubuyu. Mais alman, melmi ara idum waya? Mais syin akk i d-tekka tyita, tenna-yas i tzemmurt i tqabact tḍurreḍ-iyi, tenna-yas afus seg-m. Di ddunit, leɛmer-s ad tiniḍ yiwen d argaz n lɛali. Ur qqar ara yiwen d argaz n lɛali, alamma twalaḍ wwin-t s aẓekka, ad t-neṭlen, axaṭer teẓriḍ ur d-yettuɣal ara ar ddunit, ad tendemmeḍ azekka-nni ad k-ixdem lmaḍerra, ad s-tiniḍ wellah ziɣ ar diri-t. Alamma twalaḍ yiwen wwin-t s aẓekka, ad s-tiniḍ yelha, axaṭer teẓriḍ ur d-yettuɣal ara ar ddunit. Wamma tant que mazal di ddunit, ass-agi ssan d argaz n lɛali, azekka s-tiniḍ wellah d ccmata.